masuk stasiun. Yang bersedia memilih ride Lubuk Alung Station sesuai proses ekonomik dan biologis. Para safety perbedaan pada trayektor pada trayek complex. Bagi para senior serta saat Indonesia Rail Company dari trayek NCU pada next track Lubuk Alung Station. Stasiun Lubuk Alung. Ini kita upload di YouTube biar gak hilang.